Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. West Karbi Anglong Youth Congress Committee atum pen get together ajaimek pemanpon. West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Lihonjar alangsun along Phaikuni achiklo niphai nerkep arni West Karbi Anglong Youth Congress Committee atum pen get together ajaimek pemanpon. Non apor Assam adetpi along MLA election nangleji dokdok apor Assam angkangpi along prekjam rat chari asong kepangtangponji penang an mei pedoponlo. Lason thakthak Karbi Anglong arlo setame Congress Party atumsi Karbi Anglong avelo prekjam amei pedoponlo. Lasonsi puthot West Karbi Anglong arlo Youth Congress Committee kepangtangponji aphan pura chingki chingvai ajaimek pedoponlo. Laso ajaimek along adap porphai kre-isi apor pen West Karbi Anglong Youth Congress Committee ameiphu Mongol Sing Teron arta ningkan phlikep kepleng him kedok tame ingthanpon. Laso aphi West Karbi Anglong arlo constituency sirkep Youth Committee akimi aphan appointment alo pipajirpon. Lapen mei along kethe keding atum pen koson pensi West Karbi Anglong arlo Amri LAC lapen Rongkhang LAC along Youth Congress ajakong pangtangpon pen kepahaidunji ma alam chingki chethanponthu. Jaimek along Lingdon Gogoi, APYCC General Secretary in charge West Karbi Anglong, Phenal Sangma, Vice President WKA DCC, Ajit Dera, Organizing Secretary WKA DCC, Jubindra Rongphar, General Secretary WKA DCC, Horising Teron, Rongkhang Youth Congress Committee President, Constituency sirkep Youth Congress Committee atum chetongdun lapen Congress Party kachinghon atum chetongdun. Borthol pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. West Karbi Anglong District Youth Congress meiphu pen nanglitum aphan pherangke, nanglitum channel aphan sitame, neli ahin pen sitame, nanglitum aphan ning kangsam akardom pajirlo. Lasi pini nelitum dak kachetong nangkok, pini nelitum dak kachinghon nai nelitum dak Lihonjar alangsun along nelitum pini chetong nangkok alam along Youth Congress atum ke. Non kevangji nelitum la MLA election along kosonsi nelitum Youth Congress atum kachepahaidunji ma, kosonsi Youth Congress atum ajakong majok le ticket long sitame, hala ticket kelong banghini candidate aphan kosonsi itum kacherap pen kepahaidun ma pu lahai aphuthaksi itum pini get together dak dolo. Kapangtangpon lake itum dak 5 nong Rongkhang Mondol Congress ameiphu akehai Ro Horising atum a-team pensi chepahempuponlo. Lapen ke nelitum je theklonglo, ilitum West Karbi Anglong along Gaurav Gogoi sir, itum Assam Pradesh Honorable President sir, Gaurav Gogoi kevang pen nanglitum theklonglo, alanglitum along along adharna nangdolo, alanglitum ABG burning lo, pi apotlo labang ke angtheklo je, labang ilitum Congress aphan isi kaphere, alanglitum nangkaphere lesi angtheklo, nanglitum kadokave theklonglo, Gaurav Gogoi dak alangli ba tarik hini vanglo, tarik hini vang pen ajo dak IB along dokok, laso kedokok angbong anta ilitum kachinghon akehai di, chinghon pu nangkoklo, akehai CM Tuliram Ronghang sitame mekjang thekthe pen alangli team dak Yuva Morcha pu dak West Karbi Anglong Yuva Morcha atum aphan pingkhatsi alangli jopang thang meyang ithisi alanglitum aphan je pingkhat pen ilitum dak law and order atum thana atum turthe ako, ilitum Youth Congress atum dak Gaurav Gogoi atum turthe akosi ABG burning dak adap phrang nangkailo. Dak ilitum Congress kehaiji angtheklo lapen Congress kangtangji angtheklo pusi ilitum Youth Congress ameiphu ke neli pudamji. Lapen ke ilitum pini dak Youth Congress a-team pen chengponlo. Lasonsi along tin ahomusti ta ilitum Youth Congress abang pangtangponbomlo. Pini labangso amei along ilitum akimi a-Youth Congress appointment ilitum piponlo. Nota constituency pen ilitum pini bang phli aphan ilitum chipiponlo, Amri, lapen ke Amri, Rongkhang, Bithung, lapen ke Amreng ilitum chipiponlo. Lasi laso ateng pulote kedamtang ilitum Youth Congress ameiphu kechui atum kiri dam sungpik. Sa pini arni abang ke methang methang atumsi pini ko-an akhelo pen adap phrang pen thur, jirlo pen thursi pini labangso le nangjipo, Amri pen ko-an akhelo dak 4 ghonta 5 ghonta ajak keding pen dak vangsi pini Youth Congress ajakong nangpangtanglo. President Secretary atum vangsi lasonsi ilitum dak West Karbi Anglong District Youth Congress under along nota kedo, nota homusti amondol youth atum sitame kangtang labangso ajakong si theklonglo. Lasi pansosi ilitum Youth Congress abang Congress kehai aphan ilitum pansosi klemponlang, chepadukponlang. Lasi pini ilitum dak labangso issue ilitum dak pini West Karbi Anglong District Youth Congress pen ilitum kachinghon nai Rongkhang Mondol Youth Congress a-President akehai Hori Singh alangli asopi akleng kedamtang Baithalangso Zonal Festival halaso along Miss Zonal Festival labangso first anong-e chepalongdun halaso alangliphan sitame ilitum kachinghon dak District Committee, District Youth Congress lapen ke Mondol Youth Congress alangliphan achoponlo. Second abang ilitum dak get together labangso program thikponlo lapen thirdly abang pini neli ta dak ningkan 40 Ronghang kethek labangso kengkam chejor kecheng so apot ta neli dak ingtudun. Kethom kepho pensi pini nelitum dak Youth Congress ningje pakoronglo lapen ilitum dak Assam Pradesh Youth Congress a-secretary akehai Limdong Gogoi alangli sita Sibsagar pen adap baji 4 ra chitim pen alangli jirlo pusi dak Youth Congress ingtang nangji Rongkhang alangli in-charge along Rongkhang LA along Youth Congress Mondol Youth phli do ingtang nangji pu alangli a-M pensi dak vanglo, lasi alangli kevang pen dak Youth Congress suprai along Youth Congress a-leader atum alangphan chetonglo, atum mesen mesen alam alangli pen chethan chingkilong. Langpher ahavar keparlo Hemsing Ingti arong amekar Teron hem along pini AGP mate Assam Gana Parishad atum pen patirpi ponsi mei pidopon. Lasonsi pini AGP atum pen Langpher angkang along non nangkele kilik nangtebok bomlo pu chinisi AGP atum jakong chepherang pontanglo lapen along kaprek kaprek ahavar tame lapuson mei kangni pon pidopon bomlo puta nangpachinidun. Lasonsi pini AGP atum along Congress pen bang 60 lapen APHLC pen bang 40 abangphu bangphi atum chipa-okdunlo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Congress pen ning kachethenei abangphu Gobin Teron, Langpher Congress Mondol Committee lapen APHLC pen ning kachetheklong Kakijan LP School Booth Committee amaiphu Sarsing Bey, lapusonsi pini labangso ajaimek kepaman pon along alohi sarpo aman apeng pen kachetongdun Organizing Secretary Daniel Timung, Organizing Secretary Prasanto Bora, Howraghat LAC Mohit Hazarika lapen kaprek Karbi Anglong along ning kachethenei abangphu District maiphu Sonsing Bey atum chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Homosti pini Congress pen nang-ejukdun AGP along, lapen ako APHLC pen nang-ejondun, lapen Mondol Langpher Congress Committee pen Gobin Teron Secretary che-osi dak AGP along nang-joining dunlo, lapen Kakijan Booth Committee pen APHLC Samsing Bey alangli nangjondunlo APHLC pen dak AGP along. Lasi pini Congress pen APHLC nang-ejondun dak AGP along bang 100 bak do. Lapen kevangthuji arni tame lapuson dak Langpher along Congress pen APHLC dak AGP along nangchepa-okdunji aphan alanglitum kachesik atum dolo. Lasi kevangji arni tame nelitum lasonsi dengponbompo AGP ahin pen. Lasi nelitum mo la AGP jongsi dak ingtanglo pulo tangte nelitum ticket hangji, pen ticket ta nelitum demand dunji, pen nelitum dak Langpher ahavar along AGP kapangtangponji aphan pini pen dak committee ta sengponlo. Lapensi nelitum pangtangponpo, kevangji arni tame nelitum lapusonsi klemponbom damponbompo pini ban. Kevangji nang MLA election aphan tong nanglitum pini pon ma? Nelitum MLA election pensi nelitum non chesikponbomlo, laso ticket ke-endunji aphan. Lasi nelitum MLA pen MAC an ta nelitum dak karjapdunji aphan nelitum chesikponlo. Dak Karbi Anglong District Committee pen nelitum parjapponji aphan nelitum chesik chedangponlo. MLA. Non amar pini kejongpon ke Gobin Teron aphansi piponlo. President. President. Anchalik Committee. Anchalik Committee. Lapen Secretary abangke Samsing Bey aphansi piponlo. West Karbi Anglong Labour Union atum pen krungsai amei pidopon. West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Langhan West Karbi Anglong Labour Union asahem along Phaikuni achiklo niphai 9 arni WKALU atum pen krungsai amei pidopon. Monop Kramsa akemangpon Karbi Anglong arlo labour kedo-an atum ahok ajakong pachini nangji pu pen West Karbi Anglong Labour Union amahang pathek ponlo. Bangso amahang pathek pondet pen ningkan pho aphi Assam Sorkar pen kehok alo long ponlo. Bangso kehok alo long pondet pen puthot District Committee, Branch Committee lapen Area Committee atum pen chingki chethan ajaimek pado ponlo. Bangso ajaimek along koson pensi non ephrang labour ajakong kepangtang ponji alamthe chethan pon lapen West Karbi Anglong arlo non kevangji 2026 Arkoi achiklo pen labour stand kebi ponji aphan ta chingki chingvai pon. Bangso labour stand bi pondet lote Karbi Anglong arlo company atum an sai keklem aphan labour nangji pulo tangte West Karbi Anglong Labour Union atum aphan kabirtaji aphansi pachini pon. Jaimek along WKALU President Manav Kramsa, General Secretary Dipanjali Amsi, Vice President Borson Kro, Organizing Secretary Pinky Patorpi, District Committee President Birbol Terang, Hamren Branch Committee, Dongkamukam Branch Committee lapen Area Committee atum chetongdun. Borthop pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. Pini nanglitum ladak, nanglitum asai hem along kepado ponlo. Pini nelitum ladak West Karbi Anglong pen, nelitum la Central Committee pensi pini deng ponlo. West Karbi Anglong Central Committee pen District Committee atum aphan pini keklem un laso mane ladak la West Karbi Anglong adangpi along kaprek kaprek adim along sitame labangso ketoi aphansi nelitum adaito pilo. District Committee lapen Branch Committee lapen hala Area Committee atum ta dolo. Lasi choklimlo dak West Karbi Anglong adang along abangke. Lasi nelitum keseng dam nangji adim ta dolang. Lasi deng ponbompo lapen labour atum aphan kachonghu pen kevang do ladak, lasi la West Karbi Anglong aphansi pini pathek ponlo, lasi industry along sitame lapen company along sitame ladak kachongdat amen pen kevang atum aphan abangke alanglitum aphansi pini daito pilo, kepenepji aphan. Lasi labour union pen kachingki abang do nangpo pu abanglo. Lapen non ilitum ladak Karbi Anglong along sitame kedamtang ahut abangke ladak angtan chongdat dampo akesung si chevan rong titi. Lasi non kevangji ningkan 2026 pen January an abangke ladak amonit atum angtan abangke pachongdat damdetlo. Athe chongdat dam sitame nelitum pen permission pipelo. Angtan chongdat dam longle pu abangsi pathek ponlo. Athe nanglitum angtan chongdat dam long, pachongdat damdedet nanglitum ladak kopipi awar sasi pipon pa alanglitum aphan? Ladak abangke dak kedo barim atum aphan angtan aphan abang le angtan atum aphan abang kaprek step dui. Sitame dak kedo atum aphan abangke industry along padokpo lapen la alongtin a branch committee along sitame branch committee under along ladak labour stand sitame la West Karbi Anglong along long 13 dolo lapen East Karbi Anglong along abangke long 17. Lasi la long 17 lapen la West Karbi Anglong long 13. Lasi laso ateng pensi dak kachongdat atum sitame halaso adim alongsi dam nangpo lapen hajira ador kadokave sitame haladaksi chinipo lapen haladak pen jongsi labour ponlo pulote laso a-rate atengsi alanglitum abang thik pon nangpo lapen komatne ahemphu amalik jong, amalik atum jongsi labour laso labour stand pen ponlo pulote labangke alanglitum netum aphan chingki nangpo, netum amonit ladak dolo, branch committee along, lasi laso ateng pensi contractor atum sitame lapen hem la hem, personnel ahem kekim atum do, lasi lahai atum sitame dak pensi pon nangpo. Non tongsekot pen nanglitum kadak denglo labour stand bi ponpo? Non kapado ponji lake dak Dongkamukam lapen Hamren along sitame pado ponpo. Lapen Baithalangso along sitame dopo lapen Jengkha. Lapen labangso labour stand along nangka-contact jo, nangkahumri aphan komat aphan si nanglitum nangkapahumriji aphan pachini ponpo komat along? Labangke branch committee along president lapen secretary atum under alongsi dolo, latum aphansi chingki nangpo. Lapen nanglitum ladak contact number tame mo pidunpo kali? Hala president atumsi contact number si pidun nangpo. Ilo mesen nanglitum labour stand ma pangdak ponpo? Labangke la non chiklo jon aphi lo pulote dengponphitpo, athe non inut banghini atum sitame rong, inut banghini atum kam keklem atum dolang, lasi la non malom kam keklem atum dolang rong along, lasi sok erot pine, lasi non la December tarik 5 pen lo pulote along tin ta kapadopon-etji aphan bor-iponpo, lapen kevangji ningkan 2026 January pen abangke angtan pachongdat damdeji aphansi dengponpo, lapen mane permission vang sita accept selo lapen damlongle. Lasi angtan pen le dak vang sitame labangke nelitum pen kachingki ave pulote alanglitum abang klemlonglelo, lapen konane jongsi keklem adim dokok pusitame haladak abangke inghap nangkokpo. Den arong pathu aklam along kechengsi aron barim karkli kaphejo amei amahang kethek arni katalonpon. Lasonsi lakha 16 Nomati constituency keparlopon Den arong pathu aklam along Phaikuni achiklo niphai 10 arni kechengsi aron barim karkli kaphejo amei mahang kethek arni katalonpon. Pini labangso aron barim karkli kaphejo amei mahang kepathekpon nangkok atheke chelakha anta dordi Karbi akhei along mena nim mate dhorom aphan ning kachethe thekthe, ning kachethe dordi lason kamatha pen ajok asapso vet a-Karbi ta chethaksi pratjam ason nangmandetlo. Komatne ke Christian, komatne ke Lokhimon, komatne ke Arlong Chuhu, komatne ke Buddhism, komatne ke Shivo Bhakta, komatne abangke Joy Guru lapusonsi nangchethakdaklo. Karbi akhei anim mate dhorom ke jutang pen cheraplok lapuson nim along pensi Lammet Porom puthi haihui nangplanglo. Lasi jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe. Nim mate dhorom rimdun aling ta ilitum ajutang lammet ingthur ponme pu lapuson kalidet. Laso apotsi pini aron barim karkli kaphejo amei mahang pathekpon nangkoklo. Bangso amei charipon lake meiphu Mensing Bey ahin pensi mei kepha alamthe thanponsi kongchunbang Borsing Rongphar ahin pen alhi pachinipon. Pini labangso aron barim karkli kaphejo amei mahang kepathekpon along alohi sarpo aman apeng pen kachetongdun lake KAAC Tourism Board Chairman Dharamsing Kro, KSA Howraghat Regional Committee ameiphu Budho Terang lapen chunbang Govind Milik, KSA Diphu District Committee ameiphu Sonasing Rongpi, abarim KCS ameiphu Chandrakanta Terang lapen anparta kaprek kaprek manpeng kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. Anparta havar tin arong asar atum sitame chetongdunsi labangso ameipi kepadopon along ingsamjin pen pejutpon. Den arong pen Arun Terang, Karbi Anglong News. Abarim pu nangkok athe abangke itum ke Hindu ta man thekthe, Christian ta man thekthelo. Itum ke hako ateng ko amangsi dothot nangpo. Lapen ke pi apotsi dothot nangji ma pulo pulote, ilitum Sixth Schedule kelong punon. Non ilitum council, ilitum Karbi aphan det jo, itum nangtum le mena dunnon. Nangmena ajutang, nangmena ajubat, nangmena apindeng sumpot kadokave pen nangtum ta nanghavarlo pu itum aphan constitution pen labangso ajakong nangpi abangke lake itum abarim pu labangso kedo thek ajoine si itum aphan padulong chot. Pulo pulote non angtan kedo Karbi atum. Neli amen pupelo, alam aki chepangbo-etlo, anim chepangbolaplo, kardom ta aphrang ateng kalidetlo. Apotsi halatum abangke ha ajat alongledetlo. Lasi non ta ilitum ta jongsi laso abang jongsi chiriri pulo pulote, itum Karbi pu chingrongbom aphan lang pulote, Karbi alam ningje chot, ba Karbi apindeng sumpot chingthangdun theklo pulote, ba konane peng karkli along nidunlun, ko ame chojun chokung along nidunlun, lasi Karbi pusi ilitum kehok nangji pulo pulote, la-an veke cheplang pulo. Lasi itum labangso abarim aron along ajahak ahormu ilitum jasemet ke kepangthirpon nangji do, labangke akaprek ke pudamdedetlo, seta arnam arni pen kechepame ahut abangke arak ahor abong chingle krai abangke, labangke klem nangji. Jongsi klem-om lang pulote, lake bang pak le non a-CM chingmepiklo, non a-CM batai hini pardundun, aron barim chingrum amei pi nang, alangli nangarjapdun thipsi pachunlonglo. Lake emena ta jongsi chimathathe, emena ke chojun ta hor paklengdet. Peng karkli ta hor paklengdet pulo pulote Karbi atum ke nahok avir arjap un-e. Ahori si ke kani kecho pensi Karbi atum virdetlo. Non ke hor kejun lok pensi Karbi atum ke virbomlo lapen ke virdetpo. Laso alam matha damsi, laso aron barim non le pini ladak detlo along along, non punong pu Sonitpur bethe betha ta barim atum amena ateng pen charjapji aphan alangtum ta isi jakong cholongponlo. Lapen Karbi Anglong pen jasemet ke CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli mena, alangli mena ta hadak damsi Karbi arong humri damsi hadak ta aron barim atum aphan jakong horang pi aphan isi avarsai piponlo. Hadak ta athe hula Rongker karkli aphan beli. Rongker karkli aphan isi restricted state holiday labangso pamanponji aphan alangli klemponlo. Lapen anparta hula dak ta lahai la karkli kaphejo adim ta kechikimji aphan hadak pen MLA, hadak local MLA atum ta Karbi aron barim atum aphan panongsi hadak lahai avarsai piponlo. Ingdeng throk angdeng Chinthong Pinpo Sar Habe Krungsai Amei kepadoponji aphan tirikam amei kesengpon. Karbi akhei along Nimrokom Bisar Kindar kirim pen kepathirklong lake Habe Pinpo rong asar atum ahin pensi nonpu arni anta pangchoponlo. Lasonsi Habe Pinpo amei ahin pen keklem kedampon kemesen verji aphan mei sengponsi angdeng angdeng Krungsai Amei nangpadobomsi non kevangbom ingdeng throk Chinthong Pinpo Sar Habe Krungsai Amei kepadoponji aphan kevangbom mate non nangkeleji Matijong achiklo niphai 20, 21 lapen 22, 2025 aningkan nithom apharman Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Serdihun Aklam KCS ahongjai alongsi ingdeng throk angdeng Pinpo Sar Habe Krungsai Amei kepadoponji aphan tirikam amei sengponlo. Bangso tirikam amei kesengpon along ingdeng throk angdeng Pinpo Sar Habe Krungsai Amei kepachunpon pameji aphan meiphu Lipson Bey aphansi meiphu arpu jongponlo. Lapen kongchunbang arpu Sasing Kro alanglitum aphan jongponsi kenangsot ason chom amei kedo-an sengponsi mesen pen Krungsai Amei kepachunpon thekji aphan Chinthong Pinpo Sar Habe atum ahin pen ning chepathepon lapen bangso along kedo-an rong asar pen kedanglok havar arat atum penta nangkacherap nangkachetudun hurji aphan alanglitum ahin pen kachiningri padopon. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Lasi meiphu alangli Lipson Bey chairman aphansi, alangli aphansi pegelo, Sarsing Kro alangli ta kongchunbanglo, lasi non bang 35 latum a-committee dolo. Lasi nelitum aphan laso mei jujitik kecho kejun mate nangkelang nangkerap nangketu rat det aphan kapecho kapejun ke alanglitum Bey sahab pen alanglitum bang 35 si nelitum aphan nangpecho nangpejun longpo pu sarlan budi suri ke alangtum aphansi nelitum Sar Habe Pinpo a-committee pen, Pinpo Sar Habe a-committee pen nelitum pek-ikdetlo alangliphansi, none boi ke nangtum pachunpo pusi nelitum alangliphansi, alanglitum a-group aphansi chokai. Tangte labangso amei kedengponlo, nangtum kengkam dengpon-etlo. Tangte ko-an ahavar pen, mate Chinthong hormai bongthong bot ado, mate Chinthong Amri pen parlo pen ma, mate kopi koson labangso aputhak nangli vai dak pen, rat aphan pachiniji ma? Nelitum Chinthong Amei Bongthom arat ke hedi kadokave rong phlikep ra nerkep me yo. Pharo isi ra phlikep ra phli arong. Habe asarthe abomra, aman apeng kedo richopi richopo, kethepi kedingpo barika, klengdun klengsar anta vang-et puson ni abangke. Tangte, nanglitum labangso along abangke pini arni choparai detlo. Sitame kedamtang aphong aphong along pusitame, rong sarthe sarlar aphan pusitame, nanglitum pen kengkam kedeng dam dopiklo. Tame nanglitum pen kengkam ko-an ma kedengpon along penang ke-ongdung asarthe atum abangke nanglitum alam nang-en-edet asonsi nelitum thekdam long, labangso aphuthak nangli ahin pen kopisi pudamji? Pudam nang, festival along kachirung punon, mate bhet along punon, penang along ke lason akechokche mate, sapsona cheton unde asonsi thekdam long, labangso aphuthak nangli ahin pen kopisi pudamji? Nelitum lasi conference kebi-iklo. Kisuman chetonte pechot pechanon pachetonji aphansi lasi pinpu sar habe conference kebi-iklo dak. Ladak Serdihun Aklam. Non chetonpo. Laso kapachetonji aphansi nelitum, pinpu sar habe amei, conference lo amei lo nelitum dak kebi-iklo. Pen kap Chinthong ahavar la rong pharo isi ra phlikep ra phli ke hedi ek kota dopo, mane isivet aning angthin dopo, isivet aning rokom si dopo pusi nelitum laso chingvai pamesi ladak pini tirikam ameng kesenglo. Ane nanglitum labangso akrungsai amei kebiji aphan, kapadoponji aphan abangke arni abang hotpon-etlo. Sitame halabangso apor ahut nanglitum alohi sarpo kachohang pen nangkedanglok komat marak kethe keding aphansi chohangponji aphan nanglitum pen kachesikpon kedolo? Nelitum Chinthong ahavar arat kachingvai ateng pulote Ronghang Rongbong Karbi Recho aphan adunthu MP, adunthu CM, lapen la Amri pini lahai dak along leader, local akethe akeding, local MDC ladak Duar Amla IEM, Socheng MDC, lapen ha Abhijit Kro, deputy kopine chairman, lahai atum aphan nelitum hangpo pulo. Lasonsi lo. Labangso asai along kapachunji aphan ke dihin amo aphuthak abangke nangtum council aphan tong chikiji ma mate kopi kosonlo labangso aphuthak? Mane council aphan ta asapso choningri dampo. Nelitum choningri dampo. Lapen ladak nelitum edon pen phokep ta chirungpo. Lapen man pen kedo atum ta 200, 300 lason ke chirungpo nelitum.